Masawur nimbal. Ari sampune asapunika baos bala yudahan Ida Ni Diah Anggreni. Wih, saha ja gegesonan sayuwakti begal nimbal baos bala yudahan Ida Ni. Yan parinikahan iba ngidih pelih ri subane iba ngliwat dini di wewidangan kaine. Kai suba lega Kadi rasa paukudan kaine suba sida bah nerima, suba lega pesan yen kai buat iba ngidih pelih. Nanging petine serahang. Sakewala ada ane aba iba totonan. Ane marupa peti, ne jani serahang, serahang kapining kai. Sina ibu noma Yan suba sida nyahan baan iba nyuksrahang apa ane aba iba ane marupa peti totonan, suba sinah urip ibune lakar slamet. Wade Sakewala yen kanti yen anake buka iba tempal kapining apa ane saratang kai, da pesan yen anake buka iba andel kapining dewek, da yen kanti ngelah keneh nu maurip. Bala yuda gelis. Resi kadi asapunika, makadi baos ipun I Bégal, né mangkin mawirang sayuwakti, makadi bala yudan Ida didiang rini. Ih, né ta iba bégal. Da iba liunang raos, da iba bes lebiang aba munyi. Dadi pangus anaké buka iba baan mesuang munyi, nagih aluh, kala iba apang sida motah. Apang iba tatas tau kapining paukudan kainé ané jani. Né mula kaitus ning prawira. Yan suba kai majalaran baan mélanin ané madan patut. Mélanin gustin kainé, kadi rasa ngetél getih kainé, kai tusing ja lakar makirig. Yan suba yén kai kadi mélanin gustin kainé, apa buin kai lakar mélanin gumi. Kadi rasa mati nyan ukudan kainé, kai nyang atapak tusing lakar makirig. Inggih. Kadi rasa durung nemu gelang, bebaosan sang kekalih. I Bégal katekaning bala yudan Ida di Diah Angreni. Samandana dukalaning punika pramangkin bégal galak ngamuk numbakin balayudan Ida Diah Anggreni. Sagerahan pada mangelung. Dados pramangkin prasama sayuwakti balayudan Ida Diah Anggreni. Katekaning I Bégal pada mangelur. Balayuda tan kirangan. Yadiastun té kadi rasa ngamuk sayuwakti I Bégal ngarepin makadi balayudan Ida Diah Anggreni. Sakémaon nang tapak balayudan Idané nénten ja makirim. Wangu wales saling sempal. Saling tusuk. Ih, sayuwakti pisan, rames pisan sayuwakti payudané irika. Saling sempal, saling tusuk irika ring payudan. Pada wira ring payudan. Maka sami pada ngédéngang kawisésan, ngédéngang kesaktiannyané, sami pada wirang. Pada ngangkenang. Déwék sakti. Samaliha sami pada ngaku-ngaku déwék sakti, ngaku déwéknyané kebal.